नखोई लेकाई खंग्रे अखोई लेकाई लेरिबा पान दुकान ग्रोसरी खंगनतना येन थोंगबा योनबा दुकान फावबा ओंथोकपा जीव अमा योली चानबसु नतबा लेनबसु नतबा योनबमक्सु योनदबा अदुबु दुकान सिंगदुदा योनजरी हाइदुना चेदा इदुना थेटनरी अखोई लेकाई खक ओइरा माले अंगकपनि खलुरगा कैसामपाट सिंजमई क्वा कैथेल थांगमैबन चिंगमैरोंग खुराई अतै अतै अैना चलुबा मफम अयामबदा दुकान खुदिंगी योनसु योनदबा लैसु लैनदबा जीवा अमा योनजरी हाइदुना थेटुना यामना काकना लेनहवे नोमा ऐसु मरम खंगनिंग मनख्रदना थौबाल ओक्रमदा लैबा दुकान अचौबा अमदा हंगलुरे अदुदैदी ऐसु खंगले मसिदी सिन थुंगना मयामदा अवाबा पीरिबा जीवनिना हाइदना ngasi video asida aikhoina wana sel tangduna fajarba yum ama saraba matungda aikhoina lehaningdrabasu adumak leisinba ngamba dukan phamliba ichilinaw kayagi sendongbu makhoigi chaklukum kari amata na sungdana chathokpa ngamba aikhoigi wakhalbu nungai pham khanghandaba jiba amagi matangda puduna laksari video asida jiba sibu matau karamna aikhoigi imungdagi tanthokhigadagi haibadu nainagani loinana kaithel da phangba atangba chemical sing sijinnadabida jiba sing asi matau karamna hatkani haibana chingba nainasi ngasigi topic bora uchi 3, 2, 1 ahanbada bora uchi haibasiga karida khenabagi haibadu खंगमिनसी उसी हाइबसी इंग्लिश ता रेड हाई अदुगा बोरा उसी हाइबसिना माउस हाई रेड अमदी माउस की मरकता मानव कया लई अदुबु अनिसी खेनै हौजिक उसी असी मखल कया लई अमदी मखोइगी मतांगदा अखोइना खंगदबा यादबा खरा हाइजरके वीडियो असी चिंगसिनबिदुना ngakthokpagi pambaidudang yengthokpada kaya thoina kanaroi khenaba hana khangbikhो ngaigam tawiganu dukan da uchi yonjari thabagum yumgi chakhum amadi kai singdasu uchi yonjari thanaba yawrabani uchi makhal ahum lei ahanbada Norway red masigi scientific name asi Rattus norvegicus kawi makhoi ayamba fit amadagi ama makhai phawba sangi mamit khui mana piki aduga makhoi di manaton nammi makhong chawi makhoi gi masa asi noi lawi aduna lum lawi mamaina masa amadi makoki asang badagi temba heli makhoi gi amang badi sangi aduga maton singna korokoi amang bagi asang basi inchi ahum dagi mari phawbu oi mathangda aikhoina uchi hairariba red ki scientific name asi Rattus kawi haiba jibasing asina inchi 10 हाइबदी फुट अमदगी खरा खजिक हेली अदुगा इंची 18 फावबा सांगी ममित लावी मनाकोंग चावी मचिन तुमी मखोंग चावी मसादी लुम लाउदे अदुगा नॉर्वे रेड का येंगनाबदा मसा पारप तौगनी मखोइगी ममैदी मसा अमदी मकोकी असांगबदगी हेना सांगबा हेली समना हारबदा ममै यामना सांगी मखोइगी अमांगबदी सांगनी अदुगा मतोन तुंगनी अमांगबसिंग अदु इंची अमदगी अनि फावबा सांगी हौजिक अहुम सुबा उची मखल असि मयामना बोरा उची हाइना खंगनरिबा असिनी हौजिक अहुम सुबा उची मखल असि हौजिक अहुम सुबा उची मखल असि मयामना बोरा उची हाइना खंगनरिबा मणिपुर की मफम कयादा अमांग अता थोगलिबा जीवा असिगी मतंगदा खरा हाइजरके बोरा उची असि इंग्लिश ता माउस हाउस माउस हाइना खंगनै साइंटिफिक नेम ना मस्क्यूलस कवी अहानबगी उची अनिसिना रेटस कांगदा चिंगलबसु बोरा उची दी मस हाइबा कांगलब सिदा चिंगी मखोइदी इंची 3 खक्तमक सांगी मसागा चानदना ममित लावी मसागा चानदना मनासु चावी मसिमकना ओइबताई ममित लावा मना फनबा मिबु उची माली हाइनरिबसि
Manaton yamna tummi, makong piktru pi, mamay gi asangbadi, masa amadi makok gi asangbaga saurak na manay. Aduga mamay adu matu hogandi. Masa pikani aduga kuirap tawgani. Makoy gi amangbadi yamna pi aduga maton animag tumi. Amangbasing adu milimeter mari dagi tariat phawba sangi. Bora uchi singi top khara hairabada makoy di khangning yamna phawgan jiba moi. Makoy gi akoybada ahong bakara hek laibaga makoy di koichat chattuna koichen chenduna loina yengthokani. Aduga chumnagi uchi sing asidi yamna cheksinjai. Makoyna hanana chatkidaba changkhidaba mafamda nauna changnanaba chatnanaba honadi. Masimangani bora uchi ngakthoknanaba pambaising uchi singi oina sijinaba yade. Aduga uchi ngakthoknanaba pambaisingna bora uchi ngakthokpa ngamloi. Hojik uchi gi makhal sing khanglabanina makhoi kadaida leibage makhoi gi habitat amuk khangdoksi. Uchi su bora uchi su leifam manai. Makhoi na yamna pamjaba mafam kharadi acha athak hotel na chingbagi akoiba. Karigumba acha athak kharabu leirabadi ayu nungthil naidana makhoi thorokpada ayet apan legande. Anisubada amot palangsek phamsing masidi hospital, office, hotel, restaurant khak natana aikoi yum singi amot akai langthokpam mafam ama hekta oibi yai. Hairiba mafam sing asida makhoi gi machinjak awat pa leitabanina makhoi asigumba mafam asida leiribani. Ahum subada ising leiba mafam sing yumgi tengki, pukri, turel mapal sing, pat mapal sing na chingba ising wattana leiba mafam singda usi ingalli. Mari subada usi na makol saganba mafam sing di miyoibana sem saraba yum singda cellulose yawba potlam sing uwa che chang na chingba ningthijana leiba mafam singda usi sing na mayum sajilli. Hairiba sing asida makoi yamna nungaina macha pokpa ngami. Manga subada yumthak amadi phaklangi karak singdasu usi singna pamna lei. Usi di ising yamna thakanba jiba oi. Adubu bora usi di ising adu hakna thaktrabasu hingba ngami. Aduna ising leiba mafam singda uchi legali. Bora uchi gi oinadi cheng phau thampam sing oiba kai amadi kot singda legali. Makoina khwaidagi pamjaba chinjak si mahai marongni. Aduna makhoi di yumgi kai manakta makhoi gi mayum sajinduna lesilibani. Dukan singda paiduna thamliba cheng hawai sing amadi acha athak sing aduda makhoina pamjaba sing khallaga chaduna nungaina leithokpa ngami. Bora uchi di chikpa yamna pamba jibani. Matang asida uchi singi yamna ngakpa amadi nokningba wafam amatang panjahoge. Aikoi miyoibaga manadaba mawong amada uchi singi maya asidi numit khudingi sangba amadi chawba hengalli. Karigumba masi ningthina yengsin jahodaba tarabadi maya chawman khiduna amadi sangman khiduna kari amata chaba ngambagloi. Chaba ngamdaduna uchi edu lambana siba phawba yauribani. Aduna makhoi gi maya asi numit khudingi potlam kaya chiktuna chawkhatlagliba sangatlagliba saruksing adu tumhanba tai. Masida makhoina aikoi miyoibagi yumgi wire amadi cable atangba potlam sing upu manuda cheksinna thamjinba phirol sing che changna chingba aikoi potlam kaya amang ata thokali. Masimagnani karigumba aeroplane amada uchi leramba hek thengnarabadi plane adu amuk hanna ningthina mafam khuding thijillaba matungda uchi amata leitre haiduna clearance piyabada amuk hanna paiba yagani natrabadi emergency landing phawba tawba tai. Pare hojik uchi gi leifam khanglabani makhoi gi chinjak ki matangda amuk yengminnasi. Masi khanglabadi karigidamak uchi sing asi mafam amada illibano haibadu khanggadoribani. Scientist kayana kupna thijillaba matungda khangle madudi uchi sing asi mafam ama hektada khwaidagi laina leiba ngami. Makhoi di aphangba mafamduda
ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯆꯤ ꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯂꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯅꯕ ꯍꯧꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯞꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯅꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯆꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯊꯥꯎ ꯄꯦꯄꯔꯃꯤꯟꯠ ꯑꯣꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯆꯤ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯗ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯦꯄꯔꯃꯤꯟꯠ ꯑꯣꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯒꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯤꯡꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯖꯔꯗꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯛꯄ ꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯍꯟꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯍꯤ 5-10 ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯔꯦꯜ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯔꯤꯝꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯔꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯎꯆꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯂꯣꯡ ꯃꯄꯨꯝ ꯎꯆꯤ ꯏꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗ ꯌꯥ ꯅꯥꯕꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯀ꯭ꯂꯣꯚ ꯑꯣꯏꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯆꯥꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ manam kanda sulai manam icen cendaba sulai masimakna karambu morok thamgadagi haibasi aruba amadi oi aduna khwaidagi phabadi u morok akangbagi powder sina hele usi inganwa mafam singda u morok ki powder sing adu chaithokuna thambiyu section batai yumda angang leiragadi madu charu khonuradi puk sawgatpa yaugari atai atopa usi singna hinadaba manam khara hairagadi using sagi maku masik pambidagi sungtoklaba thau mayamna green tea oina thaknariba charot manadagi sungtoklaba thau vinegar asina singbani hojik manamna tanthokpa haibagi matang asi loisinjage aduga ani subagi oina karam polam sing sijinaraga usi dagi ngakthokadage haibadu yengsi angang singi amot akai taithokna naba sijinariba wipes ahal singi mai mit taithokna naba sijinariba dryer sheets masida vinegar lublaga usi ingan mafam da thamba yai masi khangnatana akoina lublaga thaknaba cha singi cha mana yawba apikpa khaw singdusu usi inba mafam singda thamba kanabani ammonia hainaba chemical sigi manam su usi singna pamde aduna pharmacy da phangba ammonia solution ga isinga yanaraga kapthoktuna usi dagi ngaktopa kharada oirebasu ngamgani manam di khara dum kanmani phikarpur gi manam su usi singna hinadaba manam oi aduna usi thorokpham chatpham chenpham amadi usi lepham singda phikarpur chaithokuna thambiyu angang leiba yumda oiragadi masi section na tawbiyu khwaidagi phaba pambai usi singna khwaidagi su kijabadi hodong ni hodong thambiduna usi ngakthokpasu ngamgani
ꯎꯆꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯅꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯅꯩ ꯉꯥꯔꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯤꯁ ꯕꯇꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯎꯆꯤꯅ ꯆꯥꯒꯟꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯣꯗꯥ ꯕꯥꯏꯒꯞ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯣꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯎꯆꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯔꯦꯝ ꯑꯄꯥꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯗꯁꯕꯤꯟꯁꯤꯡ ꯃꯈꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ